Аҡъял батыр. Башҡорт халыҡ әкиәте. Борон заманда бер ауылда бер ир менән бер бисә булған. Улар бик ярлы ғына көн иткәндәр. Ураҙа ла тотмағандар, намаҙ ҙа уҡымағандар. Муллаларға ла һис бер төрлө хәйер бирмәгәндәр, ти. Үҙ көндәрен үҙҙәре күргәндәр. Һыуҙарҙан балыҡ тотҡандар, урманға һунарға йөрөгәндәр, ти. Бер ваҡыт ҡыш килеп еткәс, быларҙың яға торған утындары бөтөп киткән. Былар ирле-бисәле икәүләп мәсет ишеге алдына ингәндәр ҙә, шунда үҫеп ултырған бер йыуан ҡайынды тумырып йығып алғандар ҙа ҡайтҡандар. Шул мәсет ҡайынын сыуалдарына яғып, өйҙәрен йылыта башлағандар, ти. Иртәгеһен был эште белеп ҡалып, бейҙәр, муллалар мәсет ҡайынын ҡырҡып яҡҡан кешене эҙләп табырға бойороҡ биргәндәр. Бер ваҡыт ауыл халҡы тегеләрҙе эҙләп табып, шул арала икеһен дә урамға алып сыҡҡандар ҙа, туҡмап, аяҡ-ҡулдарына бығау һалып, себер ебәргәндәр. Бик алыҫҡа, Урал тауҙарының кеше аяғы баҫмаған бер еренә алып барып, ҡулдарын, аяҡтарын сисеп ташлап киткәндәр. Теге ир менән ҡатын шунда бер бәләкәй генә өй һалып, ирле-бисәле йәшәп ятҡандарында быларҙың бер ир балалары донъяға килгән. Был малай түбәһенән алып ҡалаҡ һөйәге араһына еткәнсе ап-аҡ оҙон сәсле, ти үҙе. Шуға ҡарап уға Аҡъял батыр тип исем ҡушҡандар. Был малай ай үҫәһен көн үҫкән, йыл үҫәһен ай үҫкән, 7 йәшендә батыр булып етешкән, айыуға ла, бүрегә лә бирешмәгән. Атаһына булышып, ҡош, йәнлек һунарына йөрөгән. Һунарға өйрәнеп, болан, ҡоралай тотоп алып ҡайтҡан. Мал аҫрап, был малдарҙың һөтөн эсеп, итен майын ашап, былар яҡшы ғына донъя көтөп алып киткәндәр. Атаһы менән әсәһе быға һөйөнөп, кинәнеп бөтә алмағандар. Аҡъял батыр 16-17 йәшкә еткәндә бының ата-әсәһе үлеп киткән. Был ваҡыт инде Аҡъял батыр бик ҙур кәүҙәле, киң күкрәкле батыр булған. Ата-әсәһе үлеп, яңғыҙ ҡалғас, ҡайҙа кемдәр йәшәй икән, ниндәй хәлдәр бар икән, тип уйланып ултырған да, болан тиреһенән тегелгән тунын кейеп, бер батман уғын йөкмәп, осоп төшөп торған йөндө лә ҡырҡа алған, үткер, йылтыр ҡылысын тағып, донъя күрергә тип сығып киткән. Аҡъял батыр ай киткән, йыл киткән, күп тауҙар, урмандар, һыуҙар үткән. Бара торғас, бер бейек тауға үрләгән ерҙә хәл йыйырға туҡтаған. Шул саҡта ул саң борҡотоп, тау-таш аҡтарып йөрөгән бер кешене күреп ҡалған. Артыҡ уйлап тормай, болан тунын кейеп, ҡылысын тағып, уҡ йәйәһен алып, тотҡан да шул кеше эргәһенә киткән. Килгән дә һаулыҡ һорашҡан. Аҙаҡ: «Эй, ағай, һин кем? Нишләп улай саң борҡотоп йөрөйһөң бында?» тип һораған. «Бына тауҙарҙы күсереп йөрөйөм, эшем шул», тип әйтте теге кеше. «Эш юҡта эш тапҡанһың икән», тигән Аҡъял батыр. «Был тирәлә күптән йәшәйһеңме? Ниндәй хәлдәр бар? Һөйлә әле, исемең кем?» тип ҡат-ҡат һорау бирҙе, ти. «Мин үҙем тау батыр булам», ти теге кеше. «Бик күп замандан бирле ошо тауҙар араһында йәшәйем. Яҡын тирәлә ауылдар юҡ. Булғандары бынан бер нисә йөҙ саҡрымда ғына», ти. Шунан: «Ә һин үҙең кем булаһың?» тип һорай. «Мин Аҡъял батыр булам. Тыуған илемде ташлап, ер-һыу тикшерергә, донъя күрергә сыҡтым. Бына һиңә осраным. Йөрөйһө ерҙәрем күп әле. Ярай, мин китәйем», ти ҙә уҡ һаҙағын яурынына аҫып, ҡуҙғала башлай. Шул ваҡыт тау батыр: «Үҙеңә юлдаш итһәң, мин дә һинең менән барыр инем», ти. Аҡъял батыр уны-быны уйлап тормай: «Ярай, улай булғас, әйҙә киттек», ти. «Берәүҙән икәү яҡшы булыр, һөйләшеп йөрөргә күңелле булыр», тигәс,
Былар урындарынан ҡуҙғалып, тау буйлап икәүләп китеп барҙылар, ти. Китеп баралар, ти. Тау Батырҙың йөрөгән тауҙарынан, яландарынан айҙар буйына бара торғас, бер ҙур ҡалын урманға барып еткәндәр. Урмандың шарт та шорт килеп торғанын ишеткәндәр, ти. Шул ваҡыт былар: «Бер ҡурҡыныслы нәмәгә осраманыҡ микән?» тип ҡоралдарын алып, урманға инеп китһәләр, бер кеше күрәләр. Туҡтап ҡарап торалар. Был кеше, ағасты тамырҙары менән ҡуптарып, икенсе урынға алып барып ултыртып йөрөй, ти. Батырҙар уның эргәһенә килеп: «Ағай, нишләйһең былай?» тип һоранылар, ти. Теге кеше: «Бынау ерҙән анау ергә ағастарҙы күсереп ултыртам. Был ерҙең урманы ҡуйырып киткән, тегендә бик һирәгәйгән», тип яуап ҡайтарҙы ла, үҙе батырҙарға яҡыныраҡ килеп: «Мин Урман Батыр булам, ә һеҙ үҙегеҙ кем булаһығыҙ?» тип һораны, ти. Аҡъял батыр: «Мин ил күрергә сыҡҡайным, бына үҙемә иптәшкә Тау Батырҙы осраттым да икәүләп бергә йөрөп ятабыҙ әле. Хәҙер килеп һине осраттыҡ», тип әйтте, ти. «Улай булғас, мине лә үҙегеҙ менән алығыҙ», ти Урман Батыр. «Ярай, әйҙә, берҙән 2 булыр, 2-нән 3 булыр, һөйләшә-һөйләшә йөрөргә арыу булыр», тигәс, былар хәҙер өсәүләп ҡибла ҡарай бер һуҡмаҡтан китеп барҙылар, ти. Киттеләр, әллә күпме ер үттеләр, һаман китеп бара торғас, Урман Батыр менән Тау Батыр: «Ерҙең сиге ҡайҙа икән?» тип һоранылар, ти. Аҡъял батыр бер аҙ уйлап торҙо ла: «Ерҙең сите беҙҙең өсөн бер ҙур һыу булыр. Ултырып йөрөр өсөн кәмә яһап алмаһаҡ, беҙҙең юлыбыҙ шунда бөтөп ҡалыр», тип әйтте, ти. 3 батыр шулай һөйләшә-һөйләшә китеп бара, ти. Көн үтте, төн үтте, ти. Аҡъял батыр хәҙер 20 йәшкә етеп, ғәләмәт ҙур кәүҙәле, ҡыҙыл сырайлы, киң күкрәкле егет булды. Бер ашағанда бер бейә ашар, бер эскәндә бер биҙрә һыу эсер, бер йоҡлағанда 5 көн йоҡлар батыр булып етеште, ти. Иптәштәре Аҡъял батырға ҡарап торалар ҙа: «Донъяла бынан да ғәйрәтлерәк батыр булмаҫ», тип ҡуялар, ти. Берҙән-бер көндө был 3 батыр ҙур-ҙур тауҙарҙы артылып, ҡуйы урмандарҙы аша сығып, йәйрәп ятҡан тигеҙлектәрҙе үтеп барғандан һуң, ауылға оҡшаған бер ергә килеп сығалар. Килһәләр, төрлө яҡҡа таралып йөрөгән мал, йылҡы өйөрөнән башҡа бер йән эйәһе лә күрмәйҙәр. Аҡъял батыр ҡарап тора ла: «Ҡарағыҙ әле, бында тыу бейәләр ҡайһылай һимеҙ, быларҙың бер нисәһе беҙҙең ризыҡҡа яҙған икән. Бында кем бар, ниндәй халыҡ йәшәй икән?» тип, ауылға барып, өй беренсә йөрөп сыҡтылар. Бер генә кешене лә осрата алманылар, ти. Шунан һуң Аҡъял батыр: «Ярай, күп уйланып торорға ярамай. Һин, Урман Батыр, бер бейәне тотоп һуй ҙа ашарға ит бешер. Беҙ Тау Батыр менән был урындарҙы тикшереп, ҡарап сығайыҡ. Яландарға йөрөп ҡайтайыҡ», ти. Аҡъял батыр менән Тау Батыр ҡоралдарын аҫып сығып китәләр. Урман Батыр бысаҡтарҙы үткерләп, әҙерләп алып, тыу бейәләр ятҡан ергә сығып киткән. Бик оҙаҡ һайлап йөрөгәндән һуң, Аҡъял батыр һоҡланған тыу бейәгә күҙе төшә. Эргәһенә бара, тоторға уйлай. Тыу бейә бик ҡырағай булып сыға. Урман Батырҙы яҡын да ебәрмәй. Урман Батыр бейәне тота алмай. Шунан башҡаһы булһа ла ярар тип, башҡаларын тота башлай. Оҙаҡ маташҡандан һуң, бер ҡола бейәне тотоп бысаҡлай. Тиҙ генә тиреһен һыҙырып ташлап, итте ҡырҡҡылап, ҡаҙанға һалып, ут яғып ебәрә. Ит бешә башлай. Батырҙар ҙа әйләнерҙәр инде тип торғанда, тышҡы яҡтан ҡапыл ишек ҡағылды, ти. Урман Батыр: «Унда кем бар?» тип һорауға: «Мин ҡунаҡ», тигән тауыш ишетелә. Урман Батыр: «Ярай, ҡунаҡ булһаң асайым», ти. Ишекте асып ебәрһә, алдында үҙе бер ҡарыш, һаҡалы 1000 ҡарыш ҡарт баҫып тора. «Мине күтәреп индер», ти ҡарт. Урман Батыр күтәреп индерә. Өйгә ингәс:
Мине күтәреп ултырт, ти. Урман батыр күтәреп ултырта. Түргә менеп ултыргас, һакалы 1000 карыш ҡарт әйтә: «Ашарға бир!» ти. Урман батыр был ҡартҡа ҡаҙандан бер ҙур киҫәк ит алып бирә. Ҡарт унан-бынан ғына һоғона ла: «Тағы ла бир!» ти. Урман батыр: «Минең иптәштәрем бар, иптәштәр ҡайтҡас, бергәләшеп ашарбыҙ», ти. Ҡарт ҡысҡырып ебәрә: «Әйткәс, һалып бир, мин һинең иптәштәреңде белмәйем», ти. Урман батыр бирмәй ҡарыша башлағас, ҡарт урынынан ырғып төшә лә, Урман батырҙы күтәреп алып, бармағын өрлөк ярығына ҡыҫтырып ҡуя. Шунан ҡаҙандағы итте унан-бынан ҡабалана-ҡабалана ашап бөтөрөп, сыға ла китә. Урман батыр ҡандарын туҙҙырып, бармағын тартып алып, инде нишләргә, батырҙар ҡайтһа нисек итеп яуап табырға, тип һөйләнә-һөйләнә, тиҙ генә кейеҙ ҡырҡып алды ла, шуны көйҙөрөп бармағына баҫты, тағы ла ат һуйырға сығып китте, ти. Урман батыр йән асыуы менән бер атты тотоп алып, һуйып, тулы ҡаҙан ит бешерә башлай. Шул ваҡыт Аҡял батыр менән Тау батыр ҡайтып инәләр. «Аш бештеме?» ти Аҡял батыр. Урман батыр: «Беште», тип яуап ҡайтара. Батырҙар ашарға ултыралар. Ашап, күңел тынысланғас, Аҡял батыр Урман батырға: «Ҡулыңа ни булды? Нишләттең?» тип һорау бирә. Урман батыр: «Ана теге ат һуйҙырмай тулап китте. Шуның менән ҡарышып йөрөгәндә аңғармаҫтан бысаҡ ҡаҙалып ҡуйҙы», тип кенә һылтау тапты ла ҡуйҙы, ти. Теге ҡарт тураһында ләм-мим һүҙ әйтмәне, ти. Ашап-эсеп, тамаҡ туйҙырғас, ятып йоҡларға булалар. Яталар ҙа йоҡлайҙар. Иртә менән тороп йыуынып эш бөткәс, Аҡял батыр Тау батырға ҡарап торҙо ла: «Бөгөн һин ашарға әҙерләрһең, беҙ Урман батыр менән сығып йөрөп ҡайтырбыҙ», тине лә ҡоралдарын күтәреп сығып киттеләр, ти. Оҙон-оҙон юл буйлап, ҡалын-ҡалын урман аша, киң-киң туғайҙар үтеп, тәрән-тәрән һыу буйҙарын үтеп барып, бик алыҫ ер киткәс, ял итергә ултырҙылар, ти. Был ваҡыт өйҙә ҡалған Тау батыр, бысаҡтарын сарлап, малдар арана сығып, бер атты тотоп алып һуйып, ҡаҙан аҫып, ит бешерә башлаған була. Бына бер ваҡыт берәү бик ҡаты ишек дөбөрләтә башлай. Тау батыр: «Унда кем бар?» ти тыштан. «Мин ҡунаҡ, ас!» тип яуап ҡайтарыуға, Тау батыр ишекте асып ебәрһә, ишек төбөндә үҙе бер ҡарыш, һаҡалы 1000 ҡарыш әлеге ҡарт баҫып тора, ти. Тау батыр эстән генә: «Бында ла бер йән эйәһе бар икән әле», тип уйлай ҙа: «Әйҙә, бабай, рәхим ит», ти. Ҡарт: «Юҡ, мин инә алмайым, күтәреп индер», ти. Тау батыр ҡартты күтәреп индереп, түр башына ултыртып ҡуя. Күп тә ултырмай, теге ҡарт: «Миңә ашарға бир», ти. Тау батыр уға бер ҙур киҫәк ит һалып бирә. Ҡарт итте анан-бынан ғына һоғоноп, тағы ла һорай башлағас, Тау батыр: «Иптәштәрем өсөн бешергән итте һиңә генә ашатып бөтөрөр хәлем юҡ», тип яуап ҡайтарған икән. Ҡарт ырғып төштө лә, Тау батырҙы ҡосаҡлап алып, өйҙөң тәҙрә яғында ҡағыулы торған сөйгә ҡолағынан аҫып ҡуйып, ҡаҙандағы итте һоғона-һоғона ашап бөтөрөп сыҡты ла китте, ти. Тау батыр ҡолағын ысҡындырып алып, ҡаҙанды килеп ҡараһа, бер генә киҫәк ит тә ҡалмаған, ти. Тиҙ генә сығып, тағы ла бер атты һуйып, ҡаҙан тултырып яңынан ит бешерә башлауға, Аҡял батыр менән Урман батыр ҙа ҡайтып инәләр. Өсәүләп ит ашарға ултыралар. Аҡял батыр үҙҙәренең йөрөгәндәрен, йөрөгәндә күргәндәрен һөйләп бөттө лә Тау батырға: «Ҡолағың ни эшләне?» тип һорау бирҙе, ти. Тау батыр: «Аттар тотоп йөрөгәндә бер уҫалы тибеп ебәрҙе лә шуның тояғы ҡолаҡҡа эләгеп китте», тип әйтте, ти. Аҡял батыр: «Йә, нишләпһеҙ улай? Берегеҙ бармаҡ ҡырҡа, икенсегеҙ ҡолаҡ өҙҙөрә. Ярай, иртән мин үҙем ҡалайым әле. Миңә нәмә булыр икән?» ти. Батырҙар итте ашап бөтөрөп, йоҡларға яттылар. Йоҡлап торғас, тамаҡ туйҙырҙылар ҙа, Аҡял батыр һүҙ башлап: «Егеттәр,
Бөгөн һеҙ икегеҙ йөрөп ҡайтығыҙ. Мин ашарға әҙерләп торормон. Бәлки, мин теге килгән саҡта күреп ҡалған ҡола бейәне осратырмын. Уның ите яҡшы булырға тейеш. Һеҙ нисек уйлайһығыҙ? Тине, ти. Урман батыр менән тау батыр. Шулай уҡ ҡола бейәне тота алыр микән? Тип уйлашып, икәүләп өйҙән сығып киттеләр. Аҡял батыр, бысаҡтарын үткерләп, бер арҡан алып, ҡола бейәне тоторға әҙерләнә башланы, ти. Аҡял батыр йылҡы өйөрө араһында бик оҙаҡ эҙләп йөрөгәндән һуң, бер туғайҙа үҙе күргән ҡола бейәне осрата. Бейәгә яҡыныраҡ барып, аяҡтарын нығытып баҫа ла, тоҙаҡты бейәгә ырғыта. Арҡан муйынына һалына төшкәс, бейә тулап ҡараһа ла ысҡына алмай. Аҡял батыр тиҙ генә арҡанды арт яғынан аша бәйләп, бейәне тартып йыҡты ла салып ебәреп, унан-бынан тиреһен һыҙырып ташлап, иттәрен ваҡлап, ҡаҙанға тултырып бешерә башланы, ти. Бер ваҡыт ишек ҡаға башлаған тауыш ишетә. Тыңлап тора ла. «Унда кем бар?» ти. Тыштан кемдер. «Мин ҡунаҡ!» тип яуап ҡайтара. Аҡял батыр тышҡа сыҡһа, теге үҙе бер ҡарыш, һаҡалы 1000 ҡарыш ҡарт баҫып тора. Былар бер-береһенә оҙаҡ ҡарап торғас, теге ҡарт: «Мине күтәреп индер!» ти. Аҡял батыр: «Бында еткәнсе атлап килгәнһең бит, инерһең дә ултырырһың», тип өйгә ингән дә киткән. Теге ҡарт үҙе өйгә инеп, үҙе түргә менеп ултырҙы ла: «Ашарға килтер!» тип ҡысҡырып ебәрҙе, ти. Аҡял батыр уның ҡысҡырыныуына илтифат итмәй генә: «Беҙҙә ҡунаҡтар һорап ашамайҙар, һалып биргәнде көтәләр», тигән икән. Ҡарт: «Әле һин минең менән әрепләшергә уйлайһың икән?» тип ырғып төшөп, Аҡял батырҙы тотайым тигәндә, Аҡял батыр ҡарттың һаҡалынан урап тотоп, өрлөк ағасына аҫты ла ҡуйҙы, ти. Ҡарт ҡурҡыуынан нишләргә лә белмәй, эй тулай торғас, һаҡалы өҙөлөп китеп, сыға ла ҡаса. Ул арала булмай, урман батыр менән тау батыр икәүләп бик күп ерҙә йөрөп, арып-талып килеп инәләр. Аҡял батыр артыҡ хәл һорашып тормай: «Әйҙәгеҙ, тиҙерәк ашағыҙ, беҙҙең бер эш бар. Эшкә башлағансы, һеҙгә бер һүҙ әйтергә кәрәк. Һеҙҙең бармаҡтарығыҙ ҙа, ҡолаҡтарығыҙ ҙа юҡтан ғына өҙөлмәгән. Ана теге, өрлөктә һалынып торған аҡ һаҡалдың эйәһенең эше булһа кәрәк», ти. Шунан һуң ғына урман батыр менән тау батыр бер-береһенә ҡарашып, икеһе бер юлы: «Дөрөҫ, батыр, шулай булды шул», тип ауыр ғына көрһөнөп ҡуйған булдылар, ти. Шунан Аҡял батыр: «Беҙгә ул ҡартты эҙләп табырға, үс алырға кәрәк», ти. Батырҙар ашап-эсеп тамаҡ туйҙыралар ҙа, ҡоралдары менән теге ҡарттың һаҡалын алып, өсәүләшеп юлға сығып китәләр. 3 батыр тауҙарҙы, урмандарҙы, яландарҙы үтеп, бер бик ҙур тауҙың башына менеп етһәләр, алыҫ түгел ерҙә берәүҙең саң туҙҙырып йүгереп китеп барғанын күреп ҡалалар. Шул саҡ Аҡял батыр: «Егеттәр, ана теге ҡарт беҙҙән ҡасып бара», ти. Батырҙар йүгерә башлай. Ҡарт ҡаса, батырҙар ҡыуа. Ҡарт ҡаса, батырҙар ҡыуа. Эй ҡыуалар, ти. Бер заман тауҙың тап башына менеп еткәс кенә, ҡарт ҡапыл ғына күҙҙән юҡ була ла ҡуя. Батырҙар ҡарт юғалған урынды барып ҡараһалар, бер ҙур ҡыуыш барлығын күрәләр. Был ҡыуыш тауҙы туп-тура өңөп төшкән, бик тәрән соҡор булып сыҡҡан. Батырҙар бер-береһенә ҡарап аптырашып торҙолар, ти. Аҡял батыр: «Был тау аҫтында берәй хәл булырға тейеш. Төшөргә, унда булған хәлдәрҙе беҙгә белергә кәрәк. Йә, батырҙар, ҡайһығыҙ төшә?» ти. Батырҙар өндәшмәй. Шунан һуң Аҡял батыр: «Улай берегеҙ ҙә төшөргә теләмәһәгеҙ, мин һеҙгә төшөргә ҡушам», тигәс, тау батыр батырсылыҡ итә. «Ярар, алай булғас, мин төшәм», ти. Теге ҡарттың һаҡалын алып, арҡан ишәләр ҙә тау батырҙы арҡан буйлап төшөрә башлайҙар. Бер аҙ ғына төшә биргәс, тау батыр ҡысҡырып ебәрә: «Ай, төшә алмайым! Зинһар, сығарығыҙ!» ти. Быны кире тартып сығаралар.
Тау батыр ер өстөнә килеп сыҡты ла: «Әлдә тартып алдығыҙ, әтү үлер инем, үҙе ҡараңғы, үҙенән әллә инде еҫ килә, бик ҡурҡыныс ер икән», — тип ҡуйҙы, ти. Шул саҡ Аҡъял батыр: «Тау батыр, һин батырлығыңды юғалттың. Батырҙар соҡорҙан, тауҙан, елдән, һыуҙан ҡурҡмайҙар. Батыр ҡаршыһында ҡурҡыныс бер нәмә лә юҡ. Батыр үлемдән ҡурҡмаҫ булыр», — ти. Аҡъял батырҙың һүҙен тыңлап торғандан һуң Урман батыр: «Ҡана, бәйләгеҙ, үҙем төшәм», — ти. Аҡъял батыр ышаныр-ышанмаҫ ҡына: «Ярар, улай булғас төшөп ҡара», — ти. Урман батырҙы биленән бәйләп, төшөрә лә башлайҙар. Аҙ ғына төшөрә биргәс: «Батырҙар, юҡ, мин төшә алмайым, зинһар, тартып алығыҙ», — тип ҡысҡыра. Аҡъял батыр, был батыр ҙа ысын батыр түгел икән, тип уйлап тора ла тегене кире тартып сығара. «Урман батыр, һинән дә эш сыҡманы. Батыр һүҙе бер була. Һеҙҙән изгелек булмаҫ ахырыһы. Үҙемә төшөргә тура килә», — тип арҡанды яҡшылап бер нисә тапҡыр тикшереп сыға ла: «Ярар, егеттәр, төшәм. Иллә мәгәр һеҙ китмәгеҙ. Мин әйләнеп сыҡҡансы, көлдән күмәс бешереп, көн күреп, ошо ерҙән китмәй мине көтөп тороғоҙ», — ти. Арҡанға тотоноп, соҡорға төшә башлай. Соҡор төбөнә төшөп тә етә, тирә-яҡҡа ҡарап ала. «Был ниндәй ер икән? Бында тағы ла ниндәй донъя бар икән?» тип уйлап ҡуя. Уйлап ултыра ла төрлө яҡтарға таралып киткән юлдарҙың береһенән сығып китә. Аҡъял батыр бик оҙаҡ ваҡыттар бара торғас, бик матур һалынған бер ҡала ситенә килеп сыға. Тирә-яҡҡа ҡарап торғандан һуң, үҙенең ҡатҡан болан тунын кейгән, бер батманлы йәйәһен, ярты батманлы уғын аҫҡан, осоп килгән йөндө урталай ҡырҡып төшөрә торған үткер ҡылысын таҡҡан көйгә ҡаланың ситендәге бер бәләкәй генә өйгә барып инде, ти. Өйгә барып инһә, алама ғына кейенгән бер ҡарт менән бер әбей ултыра икән. Аҡъял батыр бер аҙ хәл йыйғандан һуң, ҡарт менән әбейҙән бындағы хәлдәрҙе һораша башлай. Ахырҙа үҙенең кем булыуын, илдән нисек сығып киткәнен һөйләп аңлата. Ҡарт менән әбей егеттең Аҡъял батыр булыуын белгәс: «Балам, һин тиҙ генә һыуға барып кил инде», — тип әйттеләр, ти. Аҡъял батыр: «Ниңә, бабай, әллә һеҙҙә һыу бик алыҫмы?» — тип һорай. «Балам, беҙҙә һыуҙы үлсәү менән генә бирәләр. Беҙҙең һинең тамағыңа әҙерләү өсөн һыуыбыҙ юҡ. Ә һин ҡунаҡ кеше булғас, һиңә бер силәк һыуҙы бер һүҙһеҙ бирерҙәр», — ти. Аҡъял батыр оҙаҡ уйлап тормай: «Ҡана, инәй, силәгеңде бир, улай булғас, мин тиҙ генә барып һыу алып ҡайтайым», — тип силәкте күтәреп һыуға китә. Урамдың буйына барып, ҡаланың икенсе осондағы бер быуа эсенә шаулап ағып ята торған һалҡын һыулы бер бәләкәй генә йылға эргәһенә барып, силәген батырып һыу алырға ғына торғанда: «Һин нишләп һыуға килдең? Һин кем булаһың?» тигән ҡалын тауыш ишетелә. Аҡъял батыр: «Мин ҡунаҡ», тигәс: «Ярай, ҡунаҡ булһаң, бер силәк һыу ал инде», ти теге тауыш. Аҡъял батыр силәген тултырып алып китә. Һыу күтәреп, урам буйлап ҡайтып барғанын күргән халыҡтар тәҙрәнән баштарын тығып ҡарап торалар, ти. «Был ниндәй кеше булыр икән? Был ваҡытта нисек һыу ала алды икән?» тип һөйләшәләр, ти. Аҡъял батыр һыуҙы өйгә алып ҡайтып, ултыртыр-ултыртмаҫтан уҡ, ҡарт менән әбей силәк өҫтөнә ябырылып, ҡабаланып эсә башлайҙар. Һыу Аҡъял батырҙың үҙенә етмәй ҡала. Ҡарт менән әбей, һыуһындары ҡанғас, Аҡъял батырға: «Балаҡай, һин беҙгә көймә инде. Беҙ бик һыуһағайныҡ. Һин алып ҡайтҡан һыуҙы эсеп бөтөрҙөк тә ҡуйҙыҡ», тигәс, Аҡъял батыр тәрән уйға сумып торҙо ла үҙ алдына һөйләнә башланы, ти. «Әҙәм балаһы был донъяла йәшәргә тыуған. Ниңә һуң ул туҡтауһыҙ ағып ятҡан һыуҙы ла үҙе теләгәнсә эсә алмай? Булмаҫ, был эштең былай булыуы мөмкин түгел. Мин ысын батыр булһам,
Был хәлгә сыҙап тора алмам. Ул яуыз йән менән һуғышырға, халыҡҡа рәхәт көн тыуҙырырға тейешмен, тип тиҙ генә ҡылысын биленә тағып, силәген беләгенә элеп, сыға башлағас, әбей менән бабай, Батырҙың итәгенә йәбешеп: «Балаҡайым, зинһар бара күрмә инде, үҙеңде харап иттерерһең, ваҡытһыҙыраҡ бараһың, унда һине үлтерерҙәр», тип илаша-илаша Аҡял Батырҙы ебәрмәҫкә тырыша башлағас, Аҡял Батыр: «Иламағыҙ, иламағыҙ, ул мине үлтерә алмаҫ. Минең был беләктәрем уның һымаҡ яуыздарҙы күп күргән. Егет һүҙе бер булыр, мин һеҙҙе был яфанан ҡотҡарырға тейешмен», тип сығып киткән. Бабай менән әбей, бик ныҡ ҡурҡышып, Урал Батырҙы йәлләп, илашып ҡалдылар, ти. Аҡял Батырҙың урам буйлап икенсе ҡат китеп барғанын күреп, халыҡтар тағы ла аптыраша төштөләр, ти. Уның һәр ваҡыт ҡылыс тағып йөрөүенә ғәжәпләнәләр икән. Был кеше нишләп тағы һыуға бара икән? Ниңә ул ҡорал менән йөрөй икән? Тигән уйға ҡалдылар, ти. Аҡял Батыр йылғаға барып етә лә, өндәшмәй-нитмәй генә батырып һыу ала башлай. Шул саҡ ҡайҙандыр теге иргәйел килеп сығып Батырға ташланғайны. Аҡял Батыр ҡылысын ала һалып: «Әһә, һин икәнһең! Мин һине эҙләп бында килеп сыҡтым. Һин әле минең иптәштәремде рәнйетеү генә етмәгән, бөтә ил халҡын һыуһыҙ мантыҡтырып ята икәнһең. Һаҡалыңды ла мин өҙгәйнем, хәҙер инде башыңа ла мин етәм», тине лә ҡарттың башын өҙә сапты ла ҡуйҙы, ти. Ҡартты үлтереп ташлап, үҙе тулы силәк һыу күтәреп, урам буйлап ҡайтышлай осраған һәр бер кешегә: «Һыу алырға барығыҙ, мин һеҙгә һыу бирмәй ятҡан яуыз ҡартты үлтерҙем, хәҙер һыу иркен ҡалды, теләгәнсә алығыҙ», тип һөрән һалып уҙған. Аҡял Батырҙың был һүҙҙәренә ышаныр-ышанмаҫ торған халыҡ, береһе артынан икенсеһе, өсөнсөһө, башҡалары йүгереп барып, яр өҫтөндә һыу хужаһының үле кәүҙәһен күргәс, бөтә ҡалаға шатлыҡлы хәбәр таралды, ти. «Илебеҙгә бер батыр килгән, иргәйелде үлтергән, һыу алыу иреккә ҡалған». Һәр бер өйҙән 4-5 силәк күтәреп йүгерешәләр. Бер нисә сәғәт эсендә бөтә ҡала халҡы һыуға туйына. Аҡял Батырҙың арымай-талмай, таҙа егет булып йәшәүен теләп таралдылар, ти. Аҡял Батыр тағы ла бер силәк һыу күтәреп өйгә ҡайтып ингәс, ҡарт менән әбей аптырап ҡалалар. «Балаҡай, нисек иҫән-һау ҡайтып еттең?» тип һорау бирәләр. Аҡял Батыр: «Мин һыу хужағыҙҙы үлтерҙем. Хәҙер һыуға аптырамаҫһығыҙ инде. Әнә халыҡ ниндәй ҙур шатлыҡ менән шаулаша-шаулаша һыу ташый», тигәс, ҡарт менән әбей ҙә силәктәрен күтәреп шишмәгә йүгерҙеләр, ти. Аҡял Батыр ҡарт менән әбейҙең йорт ҡаралтыларын ҡарап инә. Ҡарт менән әбей һыуҙан ҡайтҡас: «Йортоғоҙҙоң башы бик иҫкергән икән, уны яңыртып ябырға кәрәк», ти. Ҡарт әйтә: «Йорттоң түбәһен ябырға кәрәк тиһәң дә бит, улым, минең көсөм бөткән шул, ҡулымдан эш килмәй. Ярар, үҙебеҙ үлгәнсе торор әле», ти. Аҡял Батыр: «Ҡайҙа, улай булғас, мин үҙем һеҙгә ярҙам итәйем әле. Ҡайһы урманда йүкә ағастары бар, миңә өйрәт, мин унан ҡабыҡ һуйып алып ҡайтайым», ти. Ҡарт урманды өйрәтеп ебәрә. Батыр урманға барып, ат йөгөнән ҙур итеп ҡабыҡ төшөрөп алып ҡайта. Иртәгә үк йорт түбәһен ябырға булып, ҡарт менән әбейҙе һөйөндөрөп, ашап-эсеп алғас, йоҡларға яталар, ти. Иртән тороп, тамаҡ туйҙырғас та, Аҡял Батыр өй башын ябырға тотона. Яртыһын ябып бөтөп барғанда ғына, ҡаланың бер яҡ ситендә тауыш ишетелә. Аҡял Батыр өй башынан төшә лә ҡарт менән әбейҙән һорай: «Анау яҡта бик геүләшәләр, нимә булды икән?» Ҡарт менән әбей Батырҙы унда ебәрергә теләмәгәнлектән, әйтмәҫкә тырышһалар ҙа, әйтәләр ҙә ҡуялар. «Балам, унда бик ҙур майҙан ҡоролған. Бөгөн
беҙҙең илдең батшаһы майҙан яһай. Уның бер ҡыҙы бар, бик һылыу. Сәстәренең бер бөртөгө алтын, бер бөртөгө көмөш. Бына шул ҡыҙ. Кем дә кем балдаҡҡа атып, балдаҡ үтә сығарһа, шул минең кейәүем булыр, шуға кейәүгә сығам, тип әйтә, ти. Атаһы: кем дә кем минең кейәүем булһа, шуға бөтә малымды бирәм, ти икән, тип әйттеләр, ти. Аҡъял батыр шул һүҙҙәрҙе ишеткәс тә, үҙенең болан тунын кейеп алып: «Туҡта, мин дә барып ҡайтайым әле», тип сығып китте, ти. Бер ваҡыт Аҡъял батыр үҙенең ҡатҡан туны менән майҙан алдына килеп баҫа. Батшаның вәзирҙәре, күп кенә кешеләр, яҡшы кейемдәр кейенеп, майҙанда беренселекте алырға килгәндәр, ти. Батша тарафынан атыуға ҡатнашта балдаҡ уртаһынан атып сығара алмаған кешене бик ҡаты разга менән һуҡтырып ташларға тигән закон ҡуйылған, ти. Аҡъял батыр бер нисә кешенең туҡмалғанын үҙ күҙе менән күреп торһа ла, бик ныҡ сабырлыҡ күрһәтеп, аҙаҡтан үҙе батшаның алдына бара ла: «Батшам, солтаным, әгәр рөхсәт итһәгеҙ, мин дә атып ҡарар инем», тип һорағас, батша: «Күңелеңдә булғас, ниңә атмайһың? Ат», тип яуап ҡайтарған икән. Шул саҡ Аҡъял батыр тағы ла: «Батшам, солтаным, улай булғас, мин атам, минең ҡоралдарымды алып килергә бер 3 кеше бирһәңсе», тигәс, батша аҙыраҡ аптырап ҡалып: «Ярар, ана 3 санатты бирәм», тип яуап ҡайтарҙы, ти. Был хәлде күргән вәзирҙәр, санаттар бер-беренә ҡарап көлөшә башлағандар. Был ҡатҡан тунлы бәндә үҙен туҡматырлыҡ урын таба алмағандыр шул, шуға бында килгән икән, тип әйтәләр, ти. Күп тә үтмәй, 3 санат Аҡъял батырҙың бик ҙур йәйәһе менән ярты батман уғын күтәреп килтерҙеләр, ти. Ахылдашып, ухылдашып, майҙан уртаһына ташланылар, ти. Аҡъял батыр бер уғы менән йәйәһен еңел генә күтәреп алды ла, йәйә керешен кирелеп тартып, балдаҡҡа төҙәп атып ебәргәйне, уғы балдаҡты эләктереп, батша һарайына барып ҡаҙалды, ти. Быны күреп торған майҙан халҡы аптырауҙа ҡалды, ти. Шул саҡ батша: «Минең кейәүем дә, минең тәхетемдең хужаһы ла ошо булыр», тип Аҡъял батырҙы һарайына алып инеп китте, ти. Аҡъял батыр бер бөртөгө алтын, бер бөртөгө көмөш сәсле ҡыҙҙың кейәүе булып, тәхеткә менеп ултырҙы, ти. Аҙмы-күпме ваҡыт үткәс, икенсе бер батшалыҡтан: «Тиҙҙән майҙан йыйыла, кем дә кем энә күҙенә уҡ ата ала, батша тулған ай һымаҡ нурлы йөҙлө ҡыҙын шул кешегә кейәүгә бирә, мөлкәтен уның ҡарамағына тапшыра», тигән хәбәр килеп төшә. Аҡъял батыр шул майҙанға барыу ниәте менән ҡатынына әйтә: «Мин ошо арала һунарға сығып ҡайтырға уйлайым», ти. Үҙенең майҙанға барған миҙгелендә яратып кейә торған болан тунын кейеп, ҡоралдарын аҫып сығып китте, ти. Көн китте, төн китте, байтаҡ ваҡыттар үтте, ти. Бына бер көн Аҡъял батыр майҙан асылған ергә лә барып етте, ти. Иҫәнлек-һаулыҡ һорашып, майҙан хәлен белгәс: «Ярай, улай булғас, мин һуңға ҡалмағанмын икән әле», тип әйтте, ти. Был майҙанда кем дә кем тура ата алмаһа, ул кешенең ҡулын ҡырҡып ташларға тигән шарт ҡуйылған икән. Аҡъял батыр унан тартынмайынса майҙан башлығына барып, үҙенең атып ҡарарға теләге барлығын белдереп, рөхсәт һораны, ти. Рөхсәт ителгәс, үҙенең бик нескә башаҡлы бер уғын алып, атып ебәргәйне, уғы энә күҙенә барып тейеп, Аҡъял батыр был батшалыҡтың да кейәүе булып, батшаның ҡыҙын икенсе бисәлеккә алып, донъя көтә башланы, ти. Бер нисә аҙна үткәндән һуң, был батшалыҡтан алыҫ түгел, тағы ла бер батшалыҡта ҙур майҙан асыласағы тураһында хәбәр таралды, ти. Был батшалыҡтың башында бер ҡыҙ батша ултыра икән. Ул ҡыҙ үҙе батырҙарҙың батыры икән, ти. «Әгәр ҙә көрәштә миңә сығат алған батыр булһа, мин шул батырға кейәүгә сығам, батшалығымды шул кеше ҡулына бирәм», тип әйткән, ти. Ә ҡыҙ батша
үтә гайрәтле генә түгел, өҫтәүенә бик матур ҙа, бөтә донъяла иң гүзәл ҡыҙ икән, ти. Был хәбәрҙе ишеткәс, Аҡъял батыр тыныс ҡына ята алмаған. Мин шул майҙанды күреп ҡайтайым әле, тип, бисәһенән рөхсәт һораған. Бисәһе быға ризалыҡ белдергән, ти. Аҡъял батыр үҙенең әлеге болан тунын кейеп, ҡоралдарын аҫып, йәнә юлға сығып киткән. Киткән дә киткән, алһыҙ-ялһыҙ килә торғас, баһадир ҡыҙ батша ҡалаһына барып еткән. Һораша-һораша майҙан ҡоролған ергә килгән. Килһә, ярыш башланған. Бер нисә егеттең башы ботаҡлы бер йыуан бағанаға элеп тә ҡуйылған, ти инде. Ҡыҙ батшаның фарманы шулай икән шул. Көрәштә ҡатышып та еңә алмаған егеттең башын сабып өҙөргә. Аҡъял батыр байтаҡ ваҡыт ҡарап күҙәтеп торған да, бик һоло тотоноп, тырышып-тырмашып көрәшкән тағы бер нисә егеттең башы сабып өҙөлгәнен күргәс, «Рөхсәт итһәгеҙ, һеҙҙең менән мин көрәшеп ҡарайым әле», тип ҡыҙ батшанан рөхсәт һораған, ти. Быны ишетеп, майҙан гөж килгән. «Ҡатҡан туныңды кейеп, башыңды өҙҙөрөргә килгәнһең икән, алйот!» тип ҡысҡырғандар. «Ҡайҙа инде ул һиңә? Ана ниндәйерәк батша уландары, һомғол егеттәр ҙә еңә алманылар, баштарын саптырҙылар». Аҡъял батырҙы мыҫҡыллап көлгән тауыштар ҙа ишетелде, ти. «Алай үләһең килгәс, әйҙә, сыҡ һуң уртаға», тип, Аҡъял батырға таҫтамал килтереп бирҙеләр, майҙанға саҡырҙылар, ти. Аҡъял батыр килеп сыҡҡайны, ҡыҙ батша таҫтамалын елпей-елпей ҡаршы килеп: «Йә, егет, алай бик теләгәс, көрәшһәк, көрәшеп ҡарайыҡ һуң», тип таҫтамалын етеҙ генә Аҡъял батырҙың биленә һалды, ти. Ҡыҙ батыр Аҡъялды ла баяғы егеттәрҙе ырғытҡан һымаҡ ҡына алып ырғытырға ынтылғайны ла, булдыра алманы, ти. Аҡъял батыр ҡыҙ батшаны биленән шундай ҡаты итеп ҡыҫып алып, һауаға сөйөп ебәрҙе лә, төшөп килгәнендә ҡабат тотоп алып, ике беләгенә һалып, күтәреп алып барып, майҙан ситендәге затлы урындығына ипләп кенә ултыртты, ти. Шунан батыр ҡыҙ майҙандағы халыҡҡа ҡарап: «Батырҙың батырлығы кейемендә түгел, көсөндә. Мин бөгөндән ғәйрәтле лә, әҙәпле лә ошо егеттең ҡатынымын», тип урта бармағынан алтын балдағын һурып алып, Аҡъял батырға бирҙе, ти. Ә Аҡъял батыр үҙ балдағын уның бармағына кейҙерҙе, ти. Майҙанды ябып, ҡыҙ Аҡъялды етәкләп батша һарайына инеп киттеләр, ти. Майҙан халҡы: «Ҡайҙа тыуған да, ҡайҙа үҫкән был егет?» тип уйланып, аптырашып, шул уҡ ваҡытта тағы ла күпме егеттең башы киҫелмәүенә шатланып таралышты, ти. Аҡъял батыр ана шулай баһадир ҡыҙ батшаны ла үҙенә алып, ер аҫтындағы 3 батшалыҡтың һис ниндәй дошман еңә алмаҫлыҡ хакиме булып танылды, ти. Күпмелер ваҡыт үткәс, Аҡъял батыр ер өҫтөндә ҡалған иптәштәрен иҫенә төшөрөп, һиҫкәнеп китте, ти. Үҙе сыҡҡансы көтөп торорға ҡушып киткәнен хәтерләп, уйланып, көрһөнөп ҡуйҙы, ти. Шунан ул уй-хәсрәтен бисәһенә һөйләп: «Мин бит ер йөҙөндә йәшәгән батырмын. Мин үҙ илемә ҡайтырға тейешмен», тип әйтте, ти. Аҡъял батырҙың бисәһе быға ризалыҡ белдерҙе, ти. Күп тә үтмәй, бик күп малдар алып, ҡоралдар тейеп, юлға сығалар. Юлда килә торғас, Аҡъял батырҙың икенсе бисәһенең иленә килеп етәләр. Аҡъял батыр көрәшеп алған батыр бисәһенә бөтә хәлде аңлата. «Мин һине ташламайым. Һин минең менән ғүмерлек булып ҡалырһың. Ә был бисәләрем тау башында мине көтөп торған Тау батыр, Урман батыр тигән иптәштәремә булырҙар», ти. Аҡъял батыр юл ыңғайында тәүге бисәләренә инеп, уларҙың да малдарын, байлыҡтарын тейәп, үҙе менән алып китә. Шулай килә торғас, Аҡъял батыр Иргәйелде үлтереп, шишмә һыуын халыҡҡа ҡайтарып биргән ҡалаға килеп етәләр. Аҡъял батыр бисәләренә әйтә: «Туҡтағыҙ әле, минең иң башта төшкән урыным бына ошо ине», тип түбәһен яба башлап киткән өйгә ҡарт менән әбейҙең хәлдәрен белергә инеп китте, ти. Ҡарт менән әбей Аҡъял батырҙы күргәс: «Эй, беҙҙең улыбыҙ ҡайтты!» тип шатланып ҡаршы алдылар, ти. «Ҡайҙа булдың, ниҙәр күрҙең?»
дип һораша башланылар ди. Аҡъял батыр үҙенең йөрөгәндәрен, күргәндәрен берәм-берәм һөйләп бөткәс, ҡарт менән әбей Аҡъял батырға аҡыл бирҙеләр ди. Аҡъял батыр улым, һин күп илдәр үтеп, күп байлыҡтар тапҡанһың. Бында үҙең төшкән ер тишегенә барып еткәс, иң башта һин үҙең сыҡ, унан малдарыңды, шунан һуң ғына бисәләреңде сығарырһың. Ишетһен ҡолағың, беҙҙең һүҙҙе тот, тип әйттеләр ди. Был көн ҡала халҡы өсөн бер байрам көнөнә әйләнеп китте ди. Аҡъял батыр бабай менән әбейгә бик күп мал бүлеп биргән. Был хәлде ишетеп, бөтә халыҡ Аҡъял батыр эргәһенә йыйылды. Уның көсһөҙҙәр, иҙелеүселәр, малһыҙҙар хәлен ҡайғыртып йөрөүсе бер батыр ир булыуын маҡтаны ди. Атһыҙҙарға ат, һыйырһыҙҙарға һыйыр, айыры тояҡ ғәйре мал өләшкәне өсөн ҡат-ҡат рәхмәт уҡынылар ди. Аҡъял батыр ҙа әбей менән бабайға, бөтә ҡала халҡына бәхетле тормош теләп юлға сыҡты ди. Күп малдарҙы тейәп, 3 бисәһе менән бара торғас, үҙе төшкән тау тишегенә килеп етәләр. Тау тишегенә килеп еткәс тә, Аҡъял батыр Тау батыр менән Урман батыр әҙерләп ҡуйған арҡанға малдарын бәйләп, берәм-берәм мендерә башлай. 3 бисәһен сығарғандан һуң, иң аҙаҡтан үҙе сығырға була. Әммә ул уйлағанса булмай шул. Малдарын, бисәләрен тартып алғас, Аҡъял батырҙың үҙенең менеп килгәнен күреп ҡалалар ҙа, Тау батыр менән Урман батыр бер-береһенә ымлашып: «Әгәр ҙә беҙ уны сығарһаҡ, ул беҙгә бер нәмә лә бирмәҫ. Әйҙә кире төшөрөп ебәрәйек», тип арҡанды ҡырҡтылар ҙа ҡуйҙылар ди. Аҡъял батыр дөбөр-дабыр ер аҫтына төшөп китеп, шунда тороп ҡалды ди. Хыянатсылар малдарҙы, бисәләрҙе үҙҙәренә алып, илдәренә ҡайтып киттеләр ди. Аҡъял батыр соҡор төбөндә бик оҙаҡ уйланып ултырғандан һуң: «Ярар, былар мине былай итеп ҡалдырҙылар инде. Әгәр мин батыр икәнмен, был хәлдән сығыу әмәлен дә табырға тейешмен», тип кире теге ҡалаға китте ди. Ҡабат килеп ингәйне, баяғы әбей менән бабай аптырап ҡалдылар ди. «Ни булды, улым? Берәр хәлгә тарыныңмы әллә?» тип һораша башланылар ди. Аҡъял батыр: «Мин һеҙҙең һүҙҙе тотмай яңылыштым. Һеҙгә ҡабат кәңәшкә килдем. Миңә тағы ла аҡыл бирегеҙ», тип ни булғанын барыһын да һөйләп бирҙе ди. Әбей менән бабай бының бик ауыр хәлдә ҡалыуына борсолоп: «Эй балам, бик ҙур хаталыҡ яһағанһың икән. Нишләп ҡарайыҡ инде?» тип ҡайғырышып алдылар ҙа. «Бына, улым, беҙҙең һиңә аҡтыҡ аҡыл шул. Әгәр булдыра алһаң, шулай итеп ҡара. Бынан бик алыҫ түгел бер ерҙә ҡара урман бар. Унда бер сәмерғош йәшәй. Уның балаларын йыл һайын бер аждаһа ашап бөтөрөп тора. Әгәр һин шул ҡоштоң балаларын аждаһа ауыҙынан тартып ала алһаң, ул ҡош һине, бәлки, тау тишегенән яҡты донъяға алып сығыр», тип әйттеләр ди. Бабай шул һүҙҙәрҙе һөйләгәс, Аҡъял батырҙың йөҙө асылып китте ди. Тамағын туйҙырып алғас, ҡылыс менән уҡ йәйәһен тағып, ҡара урманға ҡарап сығып китте ди. Аҡъял батыр ҡара урмандың уртаһына барып, бер йыуан ағас төбөнә яҡынлашҡас, ҡош себештәренең тауыштарын ишетә. Ныҡлабыраҡ ҡараһа, бабай менән әбей әйткән сәмерғош ояһы ошонда икән. Аҡъял батыр ағас башына үрмәләй. Шул саҡ себештәр илаша башлай. «Ағай, һиңә нимә кәрәк? Ана беҙҙе бер аждаһа ашарға килә бит», тиҙәр. Аҡъял батыр артына әйләнеп ҡараһа, урманды ярып, дауыл ҡуптарып, был яҡҡа бер аждаһа йылан шыуыша ди. Аҡъял батыр төшә һалып, ҡылысын ҡынынан сығарып, аждаһаны көткән. Теге килеп етеп, туп-тура ағасҡа үрмәләй башлаған икән. Аҡъял батыр яуыздың башын сапҡанда өҙгән. Шунан кәүҙәһен тураҡлап, әрҙәнә итеп өйөп, сәмерғоштоң балаларына күрһәткән. Аждаһанан ҡоттары осҡан себештәр был хәлде күргәс бик шатланғандар ди. Аҡъял батыр ағас башындағы ояға менеп ултырып, себештәргә үҙ хәлен һөйләгән.
Шул арала ҡанаттарын елпеүҙән ел-дауыл сығарып, Сәмерғош та ҡайтып төшкән. Был саҡ себештәр Аҡъял батырҙы үҙҙәренең ҡанаты аҫтына йәшереп ултырғандар. Сәмерғош ояға килеп төшкән дә тирә-яғына ҡаранып: «Фу-фу, әҙәм еҫе сыға, ҡайҙа ул? Хәҙер ашайым үҙен!» тип әйтә, ти. Сәмерғоштоң бер себеше: «Әсәй, әнә ағас төбөнә ҡара әле, нимә ятҡанын күрерһең», ти. Сәмерғош аптырап ҡала: Был теге аждаһа ла баһаң. Нисек ашаманы ул һеҙҙе? Кем үлтерҙе уны?» ти. Ҡоштоң һорауы була, себештәре сыр-сыу килә. «Беҙҙе бер ағай ҡотҡарҙы. Әсәй, һин уға теймә, йәме? Теймәҫһеңме? Әтеү күрһәтмәйбеҙ». Ярар, теймәм. Ҡайҙа ул? Күрһәтегеҙ». Себештәренең ҡанаты аҫтынан бик дәү кеше килеп сыҡҡас, Сәмруҡ суҡышын шаҡылдатып ынтылып ҡуйҙы, ти, Аҡъял батырға. Балалары: «Әсәй!» тип ҡысҡырғас ҡына туҡталып ҡалды, ти. Аҡъял батыр башынан үткән хәлдәрҙе һөйләп, үҙенең бынан алыҫ түгел бер тау тишегенән яҡты донъяға сығырға теләүен белдергәс, Сәмерғош: «Ярар, егет, мин һиңә ярҙам итәм. Тик һин миңә ашарға бер тоҡ сыйырсыҡ, бер тоҡ сәпсек әҙерлә, унан осоп китербеҙ», ти. Шул һүҙҙәрҙе ишеткәс, Аҡъял батыр тиҙ генә урманға сығып китеп, оҙаҡ та үтмәй, бер тоҡ сыйырсыҡ, бер тоҡ сәпсек йыйып ҡайтып килгән. Шунан теге ҡош: «Йә, егет, минең арҡама менеп ултыр. Уңға ҡарағанда сыйырсыҡ, һулға ҡарағанда сәпсек һоғондороп барырһың», тигән. Шулай итеп, былар тау тишегенән менеп баралар, ти. Һаман менәләр. Менгән һайын тау тишеге тарая бара икән. Сәмерғоштоң ҡанат осо тейгән урындан ер ишелеп, суҡышы тейгән ерҙән киртләс баҫҡыс яһалып ҡала бара, ти. Былар артынан тау юлы киңәйеп, ер аҫтына ҡояш яҡтыһы төшөп, бөтә ҡаланы яҡтыртып ебәрҙе, ти. Ҡала халҡы: «Һыуһыҙ инек, һыу булды, малһыҙ инек, мал булды, йортобоҙ яҡтырҙы, йөҙөбөҙ асылды», тип һөйөнөшәләр, ти. Инде сығып еттек кенә тигәндә, сыйырсыҡ та, сәпсек тә бөткән бит. Инде нишләргә? Сәмуҡ уңға ла ҡарай, һулға ла, ҡаптырырға сыйырсыҡ та юҡ, сәпсек тә юҡ. Күп уйлап тормай, Аҡъял батыр үҙенең балтыр итен ҡырҡып һоғондора башлағайны, шул арала тау өҫтөнә менеп тә еттеләр, ти. Тау өҫтөнә менгәс, Сәмерғош: «Йә, егет, төш инде», ти. Аҡъял батыр төшкәйне, аяғына баҫып тора алмай йығылды ла китте, ти. «Ни булды, егет? Мин һиңә балтырымды ҡырҡып алып һоғондорғайным. Әйтәм, һуңғы 2 йотомом бик тәмле булды. Ҡана, күрһәт әле». Балағын күтәреп балтырын күрһәткән икән, Сәмруҡ 2 тапҡыр кикереп, балтыр итен ҡоҫҡан да, уны урынына ҡуйып, төкөрөгө менән һылап йәбештергән. Шунан һуң Аҡъял батыр һин дә мин аяғына баҫҡан. Ҡошҡа ҙур рәхмәттәр әйткән, хушлашҡандар. Сәмерғош түбән төшөп киткән. Аҡъял батыр үҙе бер ҡарыш, һаҡалы 1000 ҡарыш ҡартты ҡыуып килгән юлдан тау батыр менән урман батырҙы юллап киткән. Хыянатсы юлдаштарын ҡыуып етергә тырышып, атлаган Аҡъял батыр, ашығып бара торғас, үҙенең баһадир бисәһенең йырлағанын ишеткән. Урал тауҙары борма, бормалары һайын айырма, бөтә батырҙарҙан көслө булған, һөйгән батырымдан айырма. Ошо йырҙы ишетә, Аҡъял батыр килеп еткән икән, тегеләр ҡойолғанда төшкән. Тау батыр Аҡъял батырҙың алдына теҙләнеп: «Батырҙарҙың батыры, көсһөҙҙәр менән иҙелгәндәрҙең иң яҡын таянысы Аҡъял батыр. Һинең батырлығың, ғәйрәтең минең йөрәгемдә һиңә ҡаршы ҡара уй тыуҙырҙы.
Мин һинең ирлек намыҫыңа ҡаршы ҡул күтәрҙем. Ниндәйҙер бер йәшерен көс минең ҡулдарымды һиңә ҡаршы күтәрергә мәжбүр итте. Эшләгән эшемдең язаһы үҙ өҫтөмдә. Был язаны кисереү, батырҙар батыры, Аҡъял батыр һинең иркеңдә, тине лә маңлайын ергә ҡуйып, 3 тапҡыр уҡ һаҙағын үпте, ти. Аҡъял батыр: «Алтын ерҙә ятып тутыҡмай», тип яуап ҡайтарҙы, ти. Тау батырҙы ғәфү итеп, тағы ла алға табан киттеләр, ти. Шулай итеп, былар күп ерҙәр күреп, күп йыл ғүмер уҙҙырып, үҙҙәренең тыуған илдәренә ҡайтып барышлай, былар Урман батырҙың иленә килеп еттеләр, ти. Шул саҡ Аҡъял батыр: «Батырҙар, хәҙер беҙгә таралырға ваҡыт етте. Һеҙгә әйтә торған һүҙҙәрем бар. Ошо ерҙә һеҙгә үҙ һүҙҙәремде әйтеп үтәм», ти ҙә былай тип һөйләргә тотона. «Бынан һуң үҙегеҙ менән йөрөгән иптәштәрегеҙгә бер ваҡытта ла яуызлыҡ күрһәтмәгеҙ. Ҡарттар, 100 һум аҡсаң булғансы, 100 дуҫың булһын, тигәндәр. Үҙ иптәшеңә һәр ваҡыт ярҙам итергә кәрәк. Мин һеҙҙең ташлап китеүегеҙгә үпкәләмәйем. Һеҙ мине мал, бисәләр өсөн ҡыҙығып шулай эшләнегеҙ. Ярар, ҡабат улай итмәҫһегеҙ. Урман батыр, хәҙер донъя көтөргә тейеш. Уға мал биреп, өлөш сығарырға кәрәк, ти ҙә Урман батырға күп кенә мал бүлеп, бер бөртөгө алтын, бер бөртөгө көмөш сәсле бисәһен уның ҡарамағына тапшыра. Тағы ла әйтә: «Урман батыр, әгәр ҙә минең менән дуҫ булырға теләһәң, мин һиңә серемде асам. Мин 2 йөрәкле кеше, минең йөрәгем ошо булыр», тип ҡултыҡ аҫтынан алып, бер аҡ беләү ташын күрһәтте, ти. «Минең иҫән-һаулығымды шунан белерһең. Иртә менән сыҡ та йондоҙ һана. Әгәр һанаған саҡта йондоҙҙар таҡ булһа, мин ауырыу булырмын. Әгәр ҙә йондоҙҙар йөк булһа, мин иҫән булырмын», тип Урман батыр менән ҡул бирешеп, ҡосаҡлашып һаубуллаштылар, ти. Тау батырҙың тыуған иленә килеп еткәс, Аҡъял батыр уға ла мал бүлеп биргән, үҙенең икенсе бисәһен уға бисәлеккә ҡалдырған. Аҙаҡ бер ҡурай тотторған да: «Тау батыр, һин һәр көн һайын иртә менән тышҡа сыҡ та, ошо ҡурайҙы һыҙғыртып ҡара. Әгәр ҙә һыҙғыртҡан сағында ҡан тамһа, мин ауырыу булырмын. Бер нәмә лә таммаһа, мин таҙа булырмын», тигән. Тау батыр менән дә ҡосаҡлашып, хушлашып, Аҡъял батыр үҙ иленә ҡайтып китте, ти. Оҙаҡ ваҡыттар үткәндән һуң, үҙ иленә етеп, ҡыҙ батыр бисәһе менән донъя көтә башланылар. Аҡъял батыр көн аралаш бер тапҡыр урманға һунарға сығып, төрлө ҡоштар, йәнлектәр аулап алып ҡайта башланы, ти. Көндәрҙең береһендә Аҡъял батыр һунарға сығып киткәс, бисәһе эргәһенә ниндәйҙер бер әбей килеп инеп, бер аҙ ултыра төшкәс, ҡыҙ батырҙан: «Һине ирең яратамы? Яҡшы тораһығыҙмы?» тип һораны, ти. Аҡъял батырҙың бисәһе ирен маҡтап: «Аҡъял батыр менән минең тормошом шундай яҡшы, күңелле, һис бер кем дә беҙҙе айыра алырлыҡ түгел», тип әйтте, ти. Ҡыҙ батыр Аҡъял батырҙың илендә яңы ғына донъя көтә башлағанлыҡтан, был әбейҙең кем булыуын белә алмаған. Ә ул ошо тирәләге урманда дейеү пәрейҙәрҙең илендә йәшәгән бер әбей булған икән. Ул Аҡъял батырҙың бисәһе бик матур булғанлыҡтан, үҙенең улына бисә итеп урлап китергә йөрөй икән. Ҡыҙ батыр үҙ ирен маҡтай башлағас, быларҙы айырып булмаҫ микән тип кире сығып киткән. Аҡъял батыр һәр көн урманға йөрөп, кисен ҡайтып йоҡлай ҙа, иртәгеһен тағы ла сығып китә икән. Ә ҡыҙ батыр теге әбей тураһында иренә бер нәмә лә һөйләмәй икән. Бер көн теге әбей тағы ла Аҡъял батырҙың өйөнә килеп инде, ти. Был килеүендә лә Аҡъял батыр өйҙә булмаған. Был юлы әбей икенсе хәйлә ҡороп килгән икән. Өйгә ингәс тә: «Ни хәл, балам, яҡшы ғына йәшәйһеңме? Ирең менән татыу тораһығыҙмы? Ирең һине яратамы?» ти. Аҡъял батырҙың бисәһе элеккесә: «Ярата, бик ярата, әбей», ти. «Ирем ярата тиһең дә тиеүен. Һуң иреңдең йөрәге нисәү икәнен беләһеңме?
Ул һиңә әйткәне бармы? Әгәр ҙә мәгәр ирең бик ныҡ ярата икән, үҙенең икенсе йөрәгенең ҡайҙа икәнлеген һинән йәшермәҫ, әйтер, ә белдерергә теләмәһә, һине яратмауы шул булыр. Ирең ҡайтҡас һорашып ҡара, һынап бел, тине лә тиҙ генә сығып китте, ти. Оҙаҡ та үтмәй Аҡъял батыр ҡайтып инә. Үҙенең урманда күргәндәрен, бик күп йәнлектәр аулағанын һөйләй. Ашап-эсеп, тамаҡ туйҙырып алғас, тағы ла донъя хәлен һөйләшеп ултырғанда, бисәһе ҡапыл ғына: «Әй, ә һин мине яратаһыңмы?» тип һорау бирҙе, ти. Аҡъял батыр: «Мин һине донъялағы бөтә нәмәләргә ҡарағанда ла нығыраҡ яратам. Һине бер ваҡытта ла ташлаясаҡ түгелмен», ти. Шул саҡ бисәһе: «Эй батырым, яратыуың ысын булһа, йәнеңдең нисәү булғанын әйт». Аҡъял батыр йөрәктәренең ҡайҙалығын белдерәһе килмәһә лә, бисәһен бик ныҡ яратҡанлыҡтан әйтә лә ҡуя: «Минең йөрәгем икәү, береһе күкрәгемдә, икенсеһе бына ҡултыҡ аҫтымда», тип ҡултыҡ аҫтынан аҡ беләү ташы һымаҡ бер нәмә алып күрһәтте, ти. Шунан һуң бисәһе бер һүҙ ҙә өндәшмәй. Кис була, былар йоҡларға яталар. Иртәнсәк Аҡъял батыр үҙенең күреп ҡайтҡан йәнлектәрен ауларға тағы ла урманға сығып китә. Аҡъял батыр сығып китеп күп тә тормай, әлеге әбей йылт итеп килеп тә инде, ти. «Йә, ҡыҙым, иреңдең һине яратҡанын белдеңме? Йөрәктәрен күрһәттеме?» ти. Ҡыҙ батыр: «Әбей, Аҡъял батыр мине бик ныҡ ярата бит ул. Йәнен минән йәшермәй күрһәтте. Береһе күкрәгендә, икенсеһе ҡултыҡ аҫтында икән», ти. Әбей быны тыңлап торҙо ла: «Балам, һин һүҙеңдең дөрөҫлөгөнә һынау яһап ҡаралы. Ирең йоҡлаған сағында шул ҡултыҡ аҫтындағы йәнен бер ергә ҡуйып тор. Шунан һуң ул нишләр икән?» тине. «Ярар, балам, мин ҡайтайым әле. Беҙ бынан байтаҡ уҡ алыҫ торабыҙ», тип унан-бынан баҫып сығып китте, ти. Аҡъял батырҙың бисәһе: «Ирем дә тиҙҙән ҡайтыр инде», тип ашарға әҙерләй башлай. Күп тә үтмәй Аҡъял батыр ҡайтып инә. Ирле-бисәле, ҡара-ҡаршы ултырып, уйнап-көлөп, ашап-эсәләр ҙә кис булғас йоҡларға яталар. Аҡъял батыр көн буйы һунарҙа йөрөп, арып ҡайтҡанлыҡтан, таңға тартын бик ҡаты йоҡлап киткән була. Шул саҡ бисәһе иренең беләү йөрәген урынынан алып сыҡты ла үҙҙәренең өйҙәре эргәһендә ағып ятҡан йылғаның суйыр таштары араһына ташлап ебәрҙе, ти. Был ваҡыт теге әбей үҙе менән беренсә кешене эйәртеп килеп тә етә. Тыштан бик ныҡ тәҙрә ҡағалар. Аҡъял батырҙың бисәһе ирен уятырға итеп ҡарай, Аҡъял батыр һис уянмай, үлек кеше һымаҡ, бер нәмә лә тоймай тик ята икән. Шул саҡ ҡатын бының сәбәбен һиҙеп ала ла, Аҡъял батырҙың йөрәген кире урынына ҡуйырға тип тышҡа йүгереп сығып китә. Ишекте асып, ябыр-япмаҫтан ишек төбөндә көтөп торған пәрейҙәр уны тиҙ генә тотоп алалар ҙа, атҡа ултырып алып сығып та китәләр. Аҡъял батыр бер нимә лә белмәй, ғор-шар килеп йоҡлап ятып ҡала. Байтаҡ ғүмер үткәс, көндәрҙән бер көн Аҡъял батырҙың әйтеп ҡалдырған һүҙҙәре буйынса Урман батыр таң алдынан сығып йондоҙ һанап ҡараны, ти. Бер һанап ҡарай, таҡ сыға, ике һанап ҡарай, таҡ сыға. Шунан Урман батыр уны-быны уйлап тормай, тиҙ генә кейенә лә Тау батырға йүгерә. Тау батырға килеп инә лә: «Аҡъял батыр үлгән булырға тейеш», ти. Тау батыр тиҙ генә ҡурайын ала ла тышҡа сығып өрөп ҡарай. Бер һыҙғырып ебәрҙе, ҡан тамды, ти. Ике һыҙғырып ебәрҙе, тағы ҡан тамды, ти. Былар бер-береһенә ҡарашып торалар ҙа: «Былай булғас, эш яҡшынан түгел икән, тиҙерәк булайыҡ», тип тиҙ-тиҙ генә ҡоралдарын алып, Аҡъял батырҙың иленә сығып киттеләр, ти. Өйгә инһәләр, Аҡъял батыр йоҡлап ята. Өйҙә бер кем дә юҡ, ти. Аҡъял батырҙы уятырға итеп ҡарайҙар, һис уята алмайҙар. Шунан тиҙ генә хәтерләп алып, ҡултыҡ аҫтын асып ҡараһалар, теге аҡ беләү ташы урынында юҡ, ти. Өй эсен пыр туҙҙырып эҙләйҙәр. Эҙләнеләр, таба алманылар, ти. Тыштан эҙләп ҡаранылар, унда ла таба алманылар. Шулай итеп йөрөй торғас, һыу буйына килеп ҡараһалар, Аҡъял батырҙың йөрәге
сылтырап аҡҡан йылға ситендә ятҡанын күреп ҡалдылар, ти. Тиҙ генә алып ҡайталар ҙа Аҡъял батырҙың ҡултыҡ аҫтына ҡыҫтырып ҡуялар. Аҡъял батыр бер талай ваҡыт үткәс, кирелеп һуҙылып: «Һай-һай, оҙаҡ йоҡлап ебәргәнмен, иптәштәр ҙә килгәндәр икән», тип урынынан тороп ултырҙы, ти. Тау батыр менән Урман батыр бер-береһенә ҡарашып: «Эйе, Аҡъял батыр, бик оҙаҡ йоҡлағанһың шул. Әгәр ҙә беҙ килеп етмәһәк, мәңгегә йоҡлаған булыр инең. Йөрәгеңде һыу төбөнән табып индереп, үҙ урынына ҡуйғас ҡына уяндың», тип көлөшкәндәр, ти. Шул саҡ Аҡъял батыр тирә-яғына ҡараштырып, бисәһенең өйҙә юҡлығын күрә лә, бик оҙаҡ уйға ҡала, урынынан тороп: «Батырҙар, мин был хәлдең серенә төшөндөм. Был дейеү пәрейҙәрҙең эше булырға тейеш. Минең бисәмде, моғайын, улар урлағандарҙыр. Ҡоралланығыҙ, донъяларын туҙҙырып, минең бисәмде тартып алып ҡайтайыҡ», тигәс, батырҙар тиҙ генә кейенеп, ҡоралланып, пәрейҙәр йәшәгән илгә ҡарап юлға сығып киттеләр, ти. Бер заман батырҙар пәрейҙәр иленә барып етәләр. Ләкин һарайға инеү бик ҡыйын була. Һарайҙың тирә-яғына һаҡсылар ҡуйылып бөткән икән, ти. Батырҙар уға-быға ҡарап тормай, һаҡсыларҙы ҡыҫымға алалар, бик күбеһен ҡырып ташлап, һарайҙың ишеген ҡыйрата һуғып, ишек төбөнә инеп ултыралар. Шул саҡ Аҡъял батыр бисәһенең тауышына оҡшаған бер тауыш ишетә. Ләкин уның ҡайһы урында икәнен һис тә төшөнә алмай ултыра торғас, ашханаға табан китәләр. Унда барып инһәләр, бер әбей бер бәләкәй генә алтын һауытҡа бутҡа һалып тора икән, ти. Аҡъял батыр әбейҙе күргәс тә: «Был тиктәҫкә булмаҫ, минең бисәмә ашарға әҙерләй торғандыр», ти ҙә әбей башҡа эш менән булғанда, бисәһе бүләк иткән алтын балдағын тиҙ генә бутҡа эсенә батырып ҡуя. Әбей ҙуп-ҙур ауыр асҡыстарҙы алды ла, алтын һауыт менән бутҡаны күтәреп, һарайҙың икенсе осондағы ҙур ишектәрҙе асып инеп китте, ти. Әбей сығып китеү менән, берәү оло тауыш менән илай башлай: «Аҡъял батыр, ишетәһегеҙме? Был минең бисәнең тауышы бит. Таптыҡ! Әйҙәгеҙ, быларҙың ояларын туҙҙырып, көлдәрен күккә осорайыҡ», тип ҡоралдарын ҡул остарына ғына тотоп, һарай эсенә инә башланылар, ти. Осраған бер пәрейҙе үлтерә баралар, ахырҙа бер бүлмәгә инеп, пәрей әбейҙең үҙен дә, уның малайын да бер юлы үлтерә һуғып, тағы ла бер ишекте ҡайырып инһәләр, унда ҙур бер һандыҡ ултыра, ти. Батырҙар һандыҡты асып ебәрһәләр, ҡалын ебәк юрғанға урап һалынған бер бисә ята, ти. Аҡъял батырҙың үҙ бисәһе булып сыҡҡан ул. Батырҙар бисәне һандыҡтан сығарып алалар ҙа, шунда күмәкләшеп ултырып, хәл йыйғандан һуң, пәрейҙәрҙең бөтә булған мал-мөлкәттәрен тейәп, Аҡъял батырҙың иленә ҡайтып китәләр. Аҡъял батырҙың йортонда ҙур байрам үткәргәс, ошо көндән башлап был 3 батыр өсөһө 3 илдә иркен, тыныс донъя көтөп яталар, ти. Тамам.